Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 30 tarík, 4 mac, 2018, cómbaror hóbor. UNSC, United Nations Security Council or team or president, zibar nam niki Gustavo Meza, Kudarat torfóttun hás gorí special Rohingyar mutalek hotá hoó zar. Ziba niki United Nations Security Council or team Bangladecót sófor goijjé, íbar president torfóttun hotá hoódde hondilla hoilé, Rohingyar mamala ziyán asé yián asán no, yián hól goronnánot UNSC r team or torfóttun Rohingyar issue r uore hotá hoódde hondilla hoilé, Rohingyar mamalar uore, Rohingyar mamala yián beci asánor mamala no hól goronnánot. United Nations Security Council daíba Bangladecór zobinor uore roibare sófor goijjé, hás gorí endilla Rohingya refugee r mamalar uore. Rohingyar mamala yián beci sedebeder zamela, beci cíyak biyakor mamala. Ar Rohingyar mamala yián asánor sáte hól goré de mamala no buli hoiyéna United Nations Security Council or team or torfóttun hotá hoódde híyano zanai. Rohingyar mamala yián beci zamelar mamala. Ar Rohingyar mamala yián hoitó sailé hás gorí yián beci zamela kisimor issue. Ar yiánor mutalek yián asán no, Rohingyar mamala yián hól goronnánot asán no. Endilla Rohingyar mamala beca beci kothinor halotot asé, muntun beca beci muckilat loi gorí za foribó, bout kisimor mamalar uore fighting gorí za foribó de yiáno buza zar. Añárar torfóttun kúfati ham gorí za foribó. Security Council or team or torfóttun hotá hoódde hondilla hoilé, ehón mamala ziyán soler Rohingyar mamala yián uore añárattun beggúne milamici gorí fúañti ham gorí fara foribó. Endilla uggúa delegation member, uggúa delegation member or torfóttun reporter ore Rohingya refugee camp or sófor goronor baade hotá hoódde hondilla hoilé, Rohingyar mamala yián beci asánor mamala no, Rohingyar mamala yián beci muckilator mamala. Rohingyar mamala yián uore añárattun beggúne milamici gorí na hól gora foribó buli hoiyéna reporter ore hóbor hoiyé de yiáno zanai. Ar Rohingyar mamalar uore endilla kisimor zimma, ar Rohingyar mamala beci muckilator mamala de híyanolla. Rohingyar mamala yiánor uore endilla kisimor Rohingya ókkol endilla ocánti, duk fai, perecani faiyóna, beci zulum seta háiyóna, nizor wotonottun endilla Rakhine State ottun Bangladecót ajar goijjé híyano zana giyé. Endilla kisimor zulum háiyóna. E Bangladecór State Minister Foreign Affairs Muhammad Shari Alam sáfor torfóttun ekkán hotá hoódde hondilla hoilé, oinore sóolonor modde asán, lekin oin yián dóri dhoóñr za goijjé de óile, sai za goijjé de óile yián beca beci muckil. Rohingyar mamalagan beca beci muckilator mamala. Oin hoóde yián hoilé beci asán, lekin dóri zaile goi beci muckilatot fori táke, zene ki oin dhoóñr za goi. Oin dhoóñr óile nifaite beci muckilat táke. Endilla Rohingyar mamala beci dhoóñr ói giyé goi, ar Rohingyar mamala nifaite beci muckil asé. Mesal di buzáibo. Aijja cúru gorár modde United Nations Security Council or team or torfóttun hotá hoódde hondilla hoilé, Rohingyar mamala yián beci muckilator mamala. Ar héndilla UNSC r member, zene niki United Nations Security Council or member or torfóttun yiánore buzí farer, hás gorí Rohingyar mamalar uore mur háiyóna buzí farer ki hoilé, United Nations Security Council or team or president, zibar nam niki Gustavo Meza Kudarat torfóttun hotá hoódde hondilla hoilé, ziba niki delegation Bangladecór zobinor uore foóñiccé, United Nations Security Council or member or torfóttun, hás gorí Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina de endilla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotore beca beci mubarek, cúkuriya zana giyé, hás gorí ze Rohingyar mamalar uore modot gorédde híyanolla, ar Bangladecór hókumotoré yó zeddúr fare eddúr support gorí zaibo Rohingyar issue r uore. United Nations Security Council or member team or torfóttun hotá hoódde hondilla hoilé, e mozlum Rohingyar mamala yiánor uore zodi ki foórai féle dóri gile, endilla foórai dóri gile Rohingyar uore endilla kisimor zulum solibo, ar Rohingyar mamala yián uore honó halotot no foóron sa, ar Rohingyar mamala uore zoldittú zoldi deri no fán foijjonto hól goron sa. Tar baade endilla háñt lakkor uore foijjonto Rohingya refugee Bangladecót aigiyé goi, ziba niki Rakhine State, Arakan State or modde maramari óron duara nizor foran uore basaibálla kessú Rohingya Bangladecót aigiyé de hítarar mutalek. Ar kessú honó time or modde Rakhine State or modde kessú mamala zamela ummidi yiáno zana giyé. Lekin Bormar hókumotor torfóttun mozlum Rohingyare yiánor uore zabin loi fara foribo, zene niki endilla kisimor Rakhine State or modde maramari ódde híyanor uore bon gorí, endilla kisimor sarmottú maramari no de, héndilla kisimor zabin loi Rohingyare gosí loibálla buli hotá hoódde híyano zana giyé. Rohingyare loi zodi ki loi zaite ói gile Rohingyar honó kisimor zulum no fán, ar Rohingyar uore endilla kisimor ocánti perecani no fán, tarare hamákan loi fara foribó buli hoiyéna United Nations Security Council or team or member or torfóttun hotá hoódde híyano zana giyé. United Nations Security Council or member or torfóttun hás gorí ekkán hotár uore diyan di zaibo, Rohingyare asanor sáte safe loiyéna nizor wotonor modde Bangladecóttun Bormar modde wafes dibo de híyanor modde furafuri diyan di zaibo de híyano zana. Yar baade Bangladecór State Minister for Foreign Affairs MD Muhammad Shari Alam sáfor torfóttun hotá hoódde hondilla horí United Nations Security Council member delegation íba time íbar mazé Rohingya refugee camp or hálot saitó giyé dé híyano zana. Ar team íbar torfóttun íbar zimmadar usong gorí óilde UNSCr President Gustavo Melella Cordero aziya duñr time ot April macór bein cónibaror time or modé Bangladecót foóñsile dé híyano zana ki. United Nations Security Council or President Professional Gustavo Melella Cordero torfóttun arekkán hotá hoó zar, United Nations or torfóttun hás gorí yíanor uore buzá foribó ze niki Rohingyar mamalar uore beca beci báfa foribó. Yá hoilé Rohingya ókkol zibá niki Bangladec loi Borma loi deal goijjíl Muslim Rohingya refugee loi zaibólla híba nakamiyab óite híyanolla bóliyo na, ar Rohingyar mamalar uore zodi ki kucíc no goré dé dekíle Rohingya ókkolor hálot aró hóraf ói zaibó, aró ocánti perecani bari zaibó dé híyanolla bóliyo na, ar Rohingyar mamalaré ere foijjonto no rakí kucíc gorí za foribó dé híyano zana. Rohingyar mamalaré zoldi ttu zoldi hól goron sa, kiyá Rohingyar mamala zodi hól no goré dé dekíle Rohingyar mamalaré aró beci muckilotor hálotot fori zaibo. United Nations Security Council or torfóttun hás gorí endilla kisimor bazaiyar endilla totalo fúañti goijjé na endilla 15 zon member, héntu kessú fañs zon endilla permanent members China, Russia, France Federation, baade United Kingdom, baade United States non permanent members ó cámil ówa ki dé yíano zana giyé. China, Russia, France, baade London, in veto dec America ya veto power like dec endilla aró kessú dec yíano endilla asé dé yíano zana giyé. Hás gorí Rohingyar mamalar uore beci beci diyan don sa, kiyá Rohingyar hálot beci beci nazuk ar Rohingyar mamala beci muckilotor mamala. Endilla aró lakor uore foijjonto Rohingya refugee Bangladecót giyé goi, endilla kisimor maramari ónor duara kisimor hafta ibár mazé kessú endilla reduce ói giyé, hom ói giyé, hás gorí Bormar uore, Bormar hókumote maramari gorér dé híyan e haftar mazé kessú hom ói giyé dé híyano zana giyé, ze niki kessú homi aiccé bó Rohingyar uore saf diya. Lekin aijjó foijjonto Rohingyar hálot beci nazuk, Rohingyar mamala yían beci asan mamala no, lekin beci muckilotor goi Rohingyar mamalaré hól gora foribó buli hoiyé na, hotá hoiyé dé híyano zana giyé. Ar hás gorí Rohingyar mamalaré beci beci diyan di zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cukriya.